Om Shri Sai Ram, my humble and divine pranams at the divine lotus feet of Bhagavan Shri Satya Sai Baba. Today, being the 15th Mahasamadhi day or the Aradhana day, I want to offer a small Swara segment from the song Pranamami Saisha set to Gambhir Nattai Ragam in Aditalam. Sani bama ba sani bama ba ga ma pani pani sa ga sani sa ga sa ma ga sani sa ga sani pani pa ma pani pani sa ni sa ga ma pani sa ga ma pa ma ga sa ga ma pani sa ni pani pa ma ga sa ga ma pranamami sa isha सकल भुवन शुभकर घन चरिता सृष्टि स्थिति कारक सुगुणाकर रत्नाकर वंशाभिसुधाकर प्रणमामि स ईशा जय साई राम।